Вай Ӏеламнаха дуьйцуш хилла, Ӏамал еш лаьтташ волу хьовда уллехь догӀуна. Тахана хӀокху Вена шахьарехь вовшахкхетта 23-гӀа февраль, 1944-чу шарахь вай дай цӀера баьхна де дагалецам беш. Кхузахь доӀанаш ди царна, царах лаьцна иштта дагалецамаш би. АллахӀ Дала царна Дала гечдойла, Дала уьш декъал а бойла. Иштта уьш дагалецар, уьш дагахь битар, диц ца далар хӀара де. Массаьрга а оцу тӀехь дехар ду-кх вай. Вай къоман кегийрхошкара дӀакхачадар, хӀара вай къоман трагеди хилар, хӀара диц ца далар. Дала тӀаьхье бехке йойла вай лелочунна, вай махка юхадерзадойла вай АллахӀ Дала. Вайна ма хаъара, 75 шо кхочуш, вай цӀе а даьхна, вай тезет бу.